Amar Chakma Reporter channel-o gom pele like aro subscribe guri do, aro latest update pebatte bell icon-o hamakkai sibi do. Jo jo patturu turu, mui Tejang Chakma. Ecche mui ama viewers-unore aro ekkola Chakma Reporter-ot welcome janang. Gelle hille Supreme Court-ot Arunachalot Changma Hajongor je panchayat case-an age SLP-an, siyanor hearing oye. Te hearing ona porendi amiyo hille ekkan report, Chakma Reporter-ot video bo de. Te siyano porendi panchayati case-anor aro ek party je Kali Ratan Chakma, jigune se case-an follow gotton, tarayo update don social media, Facebook-ot video presentation-o don, Joint Action Committee-e. Te video-an bahut manje seyon, Facebook-ot seyon, WhatsApp-ot do pocchon manuchune. Te ekkan misconception ekkan iye oye, sristi oye. Manuchune confuse agon, hitte diyen case age ekkan Amal Kumar Chakma, Lachit Hajong, aro ekkan olode Kali Ratan Chakma case-an. Te je manuchun, te manuchune confusion-ot agon. Te ei siyen exactly hi oye helle? Te tarayo Amal Kumar Chakma toppettuno update diye oye. Ami nije reporting-an gocchei. Te Kali Ratan Chakma toppettuno tara update don social media, video presentation donni Joint Action Committee-e. Te manuchun ek ijebe misconception-ot agon, oloyon, mane exactly hi oye court-o bidire, court-e hi hoye no hoi, ba Amal Kumar Chakma toppettun hi hojar aro Kali Ratan Chakma tara sinittun Joint Action Committee-e hi hor. Te ei siyan exactly hi oye helle, ei siyan ami ecche sobot siyan janibar sebong. Te ecche sobot mo loge aro Suhas da age, mui tare welcome janang. Te te case-an Chakma Hajong Rights Alliance-o toppettun te monitor gorer. Te ami tattun janibong. Te mor bego first iye question-an olode janibar semme je Kali Ratan Chakma jiyen helle huo oye service no oi guri, tara iyegan, matter-an, case-an. Te ei siyan exactly tui ama viewers-unotte tui explain guri dibe na, exactly siyan serve oye noi, te tara ukil-o jiye, te Amal Kumar Chakma toppettun ukil-o elo, te siyot hi oye exactly? First of all, olode Supreme Court-ot case-an admit oye, it means Supreme Court-e se jinissan already registered gocche. Te registered gorana poredi je procedure-an age, siyan olode hiyo jone Supreme Court-ot first-e ekkan petition file guriba. Te se petition-anor biruddhe opposite party-une affidavit in opposition dibakke. Te affidavit in opposition dena poredi petitioner-bo aro ekkan reply dibar somoy pai, siyanore hoide rejoinder. Te siyeni suru obar agedi first-e je daittoan petitioner-bo, siyan olode tar je opposite party-un agon, sigunore se jinissan serve gorana. Te Supreme Court-ot unlike onno court-uno dokke hearing obar agedi Supreme Court-or je registry age, registry-e ekkan note banai. Te se registry-e note banene mane case-anor je formalities-ani age, siyan hon stage-ot age, se jinissan Supreme Court-e prepare guribai, registry-e prepare gurinei guri je judge-un agon, tara idu pade pai file-o songotto, te judge-o se ijebe toyar o pai, judge-o paper-ani puri pai, te hajar hajar case jehetu pending age, sidikke guri jodi note no banacche oi, sale judge-o hinamoi, ba judge-une inform noi. Please monot ragiyo, Supreme Court-ot ekkan bench-ot minimum dijon bojon. Te ami ei hearing-or agedi 1 tarik November-ot, sorry, 1 tarik October-ot Supreme Court-or registry-ye ekkan note circulate gojje. Se note-tan jara jara okalotnama dallon doi, siyunore bekkunore serve gora oye. Te se note-tan jiyan baneye Supreme Court-e, siyan onujayi olode Amal Kumar Chakma case-anot jiyan age, siyan olode respondent number 1, State of Arunachal Pradesh, respondent number 2, State Election Commission, ar respondent number 6, All Arunachal Pradesh Student Union-ore serve gora oye. Te se report-anot aro hoyede ei respondent number 1 ebong respondent number 2, State of Arunachal Pradesh ebong State Election Commission-or behalf-e tarar advocate Abhimanyu Tiwari okalatnama dallegi. Ar AAPSU torobottun okalatnama dallegi ole advocate Rahul Pratap Singh. Te baki je respondent-un agon, DC-un plus Kalirotonor jigun manuj agon, jiune Amal Kumar dagi noi ejon, tarayo respondent, tarare speed post-e pada oye, hintu se speed post-or receipt-tan no eje. Te basically Kaliroton, sorry, Amal Kumar Chakma case-anot principal je opponent-un agon, sigun State of Arunachal Pradesh, State Election Commission ebong AAPSU tara peyon. Te se case-anor belai aro ekkan hinamai je order-anot lega age note-anot, 2 tarik September-ot je petition-an Kaliroton Chakma file gojje, te siyanor basis-e ekhono porjonto service gora no oi, te service awaited. Te in any case, jodi service no oide oi, opposite party-o hobode, mui do ekhono no pang, te mui hitte appear odungi. Sekke appear obogi, jekke proof obo bile te petition-an peye. Te senotte bohut jone hobor pan, case goron, opposite party jotokkon porjonto receive no guribo, totokkon porjonto te bound noi court-ot jette. Te senotte je question age, siyan olode mui je hodan hoyong olode, siyan hinamai sei related, je hille je hearing an age, se hearing, ei hi hobo related update. Te hille hearing ot exactly hi oye? Hille hearing ot exactly oyede olode ei dhoronor case ani jekke registered oi, sekke court-e substantive hearing hissu guri no pare. Court-e hoide tumi homole uttor diba ki, tumi hitte no dolli. Te hille effectively je hearing an oye, siyan olode State of Arunachal Pradesh, tui affidavit in opposition donye no doj, AAPSU tui affidavit in opposition donye no doj, State, te se Election Commission tui affidavit in opposition donye no doj. Te je note-tan circulate gojje 1 tarigot, jiyan already circulate gojje age, siyot tumi ekkore degei diba, degei lega age, bile Abhimanyu Tiwari te affidavit in opposition submit no gore ki, bile Rahul Pratap Singh, AAPSU je advocate, affidavit in opposition submit no gore. Te court-e je jinissan decide guribo, siyan olode ei procedural requirement ani alotte saj gotto. Jar uttor dibar age, meaning iyot State of Arunachal, tara uttorani didok ki, ar se uttorani basis-e tor jodi uttor dibar thai de, tui siyeni dide ki, sekkede court-e hearing guri pare de. Te senotte hille je jinissan hearing oye, in effect, olode bana procedural requirement an complete or nor. Te sei ijebe hille hinamoi hearing oye. Jotokkon porjonto complete no obo, totokkon porjonto either court-e ekkan order pass guri hebo bile tor uttor sara ami proceed guri hebong, jedikke guri tumi Hollongi case ano dekko, hinamoi doctrine of non-traverse, mane tor hissu hobar nei, siyan invoke gurinei guri court-e proceed guribo, totokkon porjonto court-e actually hono order pass guri no pare. Siyan olode procedural requirement. Te ei stage-ot je hearing ani or, siyan hono hearing noi. Ei stage-ot je hearing ani or, siyan olode tui service gojjoj, no goroj, tui service no gorle hi obo, te service gorle hi obo, no obo, te siyan jotokkon porjonto complete no obo, siyan no obo. Ei se hearing an olode exactly mane siyan. Okay. Te ami dekke je Joint Action Committee toppettun je tara update don. Siyot tara maintainability issue an tullon. Te siyen mane court-ore tara siyen, tara je advocate age, maintainability issue an bile utte. Te siyen tui hi hobor? So, maintainability hi? High Court-e judgment pass gojje, High Court-o judgment-or biruddhe tui Supreme Court-ot appeal guri paribi. Te siyot maintainability hi ot ejede? Maintainability jodi issue oi de oi, sen High Court-ot olundi. High Court-ot jehetu sen allow oye permission an. Ikke High Court-e jehetu order pass gojje, tui siyano biruddhe jei pebe. Te maintainability se issue an ek stage-ot noi je. Hitte court-e already admit gojje, onno party unore, respondent unore notice issue gojje. Te ki siyen jodi maintainable noi di oi, sale do court-e ta order an te hinamai aro review guri hebo. Te siyen hon duniyat ba hon court-ot agede, bile hinamai ekbar admit oye, admit ona poredi maintainability tui debate goror. Jodi in case siyen jodi hinamai Arunachal Pradeshor government-e ukillo hinamai raise gore de, it means te hoi no pare. Ar hiyo jone jodi hodonne siyen ekkan birat issue oye, siyano hinamai court-e hinamai siyan no jebo. Supreme Court-ot bohut case oi, se issue loi argue no oi. Te oneke bibhinno dhoronor question raise goron. Ikke je jinissan or hearing, siyan olode tui submit gocchis no goroj tor counter affidavit-tan, to iyen service oye noi. Te service noi diye se jinissan lugebatte maintainability hoda hotte. Tumi sinte guri so, Kali Ratan Chakma iyanot. Tumi jodi ei je slide-tun dega or, siyot jodi soide oi, defects ani Amal Kumar Chakma court-e hoide tor defects age 1 tarik July. Ar se jinissan Amal Kumar Chakma clear gojjede olode 18 tarik July. Supreme Court-o website age. Te gojjede basically 17 dine. Whereas tumi jodi Kali Ratan Chakma case-an so, taro defect ecchonde olode 6 tarik July majot. Te se poredi tarar hinamai hi hobo, defects clear oyede 3 tarik August majot. Almost ek mas lagge. Te defects clear onar immediately almost hinamai hi hobo, 3 sapta lagge, ami follow up gurinei guri 12 tarik August-ot hearing oye. Te Kali Ratan Chakma case-an ek mas pore te aro tarar hearing oye 12 tarik. Te se record tani hoide tarar je manuchchune agon, tara dole dale follow up no gotton. Te follow up no or hiniye se jinissan ikke lugebar sadon de. Je jinissan olode toma iyan service noi. Supreme Court-e je report-tan hinamai degi, tumi siyan tomar mistake hini, tumi follow up no goror hiniye, tumi siyan luge agode. Te senotte tumi jodi sede defects ani clear ode yo, tomar bohut somoy lagge, ar se poredi listing ode yo somoy lagge, ar ikke service ode yo somoy lage, tumi follow up guri no janotte. Toma ukillore tumi thik bhabe request ani guri no janotte, senotte no otte. Ama ukillo do hinamai dole dale brief gore. Mui jiyan important point ekkan hoda hobar sang. Tumi WhatsApp-ot je briefing an age, je note-tan je SE diye, ba video presentation-ot tara jiyen don, hono ekkan jagat lega age, amiyo dege dir siyen, bile 14 tarik November-ot next hearing obo. Othoso hille SAFF-or General Secretary sir-or convener-e te mottun agedi hoi diye 14 tarik November-ot hearing obo, next hearing. Ami hille jekke ecche sekke hoide 14 tarik November. Te icche tumi court-ot status-anot so, se court-o status-anot clearly lega age 14 tarik list guribatte Supreme Court-e order gojje. Te it means iye do tara ukillo tarare brief guri no jane, othoba tarare honiyo no bujon je 14 tarik tara next date of hearing an age. Te senotte tara WhatsApp message ani so, tara hinamai date to porjonto di no paron. Te je manuchchune date to porjonto duri no janon, te court-ot hi argument oye, ukillo hi hoye, siyan do hinamai tara buji no pariba. Most probably ikko junior ukile hoi diye, te tara siyan hoyon, tara date to yo hoi no paron. Next date, Supreme Court-ot next date pana next to impossible. Tumi siyo, sob somoi registry-re decide gore de. Iyen bodoi NRC case-o poredi ekmatro case ami jiyot degilong, next omuk tarik hearing obo. Supreme Court-ot otherwise registry-e tar onujai de de. Iyot court-e hoye de 14 tarigot next hearing obo. It means court is very much, you know, convinced ebong tara iyen dispose of guribar chan immediately. Te tara se date-to-yo hoi no paron. Te je manuchchune date-to-yo tomare inform guri no paron, te tara case-anor hearing-or proceeding ugure, merits-o ugure hene inform guri pariba? Te senotte maintainability question ejette. Maintainability ugure hono argument no oi. Haron maintainability ugure jodi argument oi, sale previous je order-an Chief Justice-e pass gojje, bile ei case-an admit olo, sale do siyan oi golot. Siyan ei stage-ot no ejede. Te ami je JAC-r toppettun ekkan video presentation jiyen don, siyot ekkan hoyede tara bile ukillo argue gocche, senior counsel hine te first-e te hoi diye, te hoyekkani aro je refugee camp-ot agon Changma Hajongun Arunachalot, siyen te hoye tara counsel-o. Te ei siye te ikkunu next hearing-ot ba 14 tarige November-ot je ejer, te Amal Kumar Chakma counsel-o akkor pebo na tara siye pebo, hitte tara siyen do service-o noi. Te tara je siye hotte mane tara ukillo argue gocche hille first-e chance peye. Te siyen mane hi? Manuchun ekka ol agon. Ha ukillo akkor hoda hoi paribo ba Kaliratno ukillo hokke chance pebo. Siyen hondokke court-or iye rules-an siyen ekka viewers-unore hoi dibe ne? Court-or rule onujayi olode petitioner-an jibe akke te se alottedi sujog pebo. Siyen hoyek din agediyo Supreme Court-e M L Sharma plus Trinamool Congress-or je MP age Mahua Moitra, je bibhinno jone je application file gojjon, siyen ugure court-e strictly order dede olode je alotte petitioner obo te hoda hobo. Not because tui Kapil Sibal obe ba onno ekjon obe. Te siyeni olode manuchunore gumrao guribatte hoda. Hille je hodan elo hono argument do no elo do. Hille je hodan elo siyan olode tui homole tor uttoran dibegi. Siyan olode court-e ekmatro interested te. Court-e aro no hissu jinise interested te. Te utare jekke pijor gojje, te sekke hinamoi Arunachal Pradesh government-o uttor diye. Te usually jehetu siyan procedural issue, siyan ugure do haror hissu hono mada no pore. Onek somoy court-e jekke hoda hor, judge-o to favour-e hoda hor, tui sup guri thacchi. Court-ot bohut procedural issue age, onek somoy judge-o mood-tan sene siyo hoda hoi pare. Hille hono argument noi. Te hille Arunachal Pradesh government-o State Election Commissioner ukillo, tara jera gora heyon de. Te siyot ama ukillo hono bol no dibo. Homole dibegi, homole no dibegi. Te jekke hearing obo, sekke te se question-an obode. Iyen olode hissu noi, ekmatro tarar je deficiency age, follow up guri nw patton, se jinissan-noi dagibar sadonne ama ukillo dangor, te hoda hoi pebo. Ar sale do bana Ram Jethmalani hinama argue gulon de. Sale do bana Kapil Sibal-e hoda hoi pebo de. Sale bana Abhishek Manu Singhvi hoda hoi pebo de. Onno ekko ukil gele hoda hoi no pebo. Siyeni olode ama sadharon manuchchune no bujon do, tare bana nangan noi jan. Jekke hearing obo, will show honna hoda obo. Ebong je jinissan sobcheye critical, ami do bacche agede tara petition-an homole amai ni serve obo, amai do olode serve oye. Tarar hottoman merits age, hottoman merits nei, pungkhanupungkho bhabe ami hoi dibo. Te senotte honna alotte hoda oye, honna alotte hoda noi, siyeni olode immaterial. Ami jiyan aja guri, se jinissan olode, bhai, tumi ekka toma ukilunore, jehetu tenga dor, mangara hono ham nw or, age dori hinamai ekka process ani hinamai sej guri do, procedural requirement of iyeni sej guri do. Se pore to ukillo hoda hor, mo ukillo hoda hor, ja ukillo hoda hor, to Chakma ukillo hoda hor, Chakmatte hoda hor, baki do. Hintu procedural iyan jodi sej nw gorode oi, se to Chakma Hajongun affected obakke. Te tui je final jiyan oi, 14 tarik hi obo? 14 tarik jodi tara service don de oi, complete goron de oi, sale hearing obo. Ebong ami 2 diner moddhe hinamai reply state government-ore, 48 hours time pele ami siyan hinamai reply guribo. Hintu mui jiyan mone gorong siyan olode, ejette 14 tarigot do Arunachal Pradesh government-o ukillo ini ekkan hoda hobo. Amar ei je petition-an hinamai Kaliprasan Chakma gojje, siyan amar uttor dibar age. Tui right to reply honodin deny guri patte noi. Right to reply jodi deny gorocche oi, it goes against established procedure, it goes against principle of hinamai natural justice. The opportunity or the right to be heard, je jinissan age, siyan olode basic principle of hinamai jurisprudence, hi hobo, justice. Tui di pebe de, te hinamai hun doliyo tui se sujokkan di pebe de. Te senotte se right-tan age, ebong ei right-tan tara judi idikke guri thande oi, tara sej guri dibak, ebong Arunachal Pradesh government tare indirectly tarar lack of, hi nang hoi, hi hobo, follow up ba onno hono karone tara ama case-ano delay guri dedon de. Ama case-ano delay guri dedon de. Kali Ratan Chakma case-anot service no guri, no guri Amal Kumar Chakma case-an delay or, Chakma unor se jinissan bujo poribo. Te se jinissan jotokkon porjonto no bujiba, te oi dhoronor issue ani aniba, maintainability. Petition already admit oye, already serve gora oye. Te sale to maintainability to before de delun de. Hitte, se agedi nole tara caveat file guri guri holakkon de, iyen maintainable noi. Caveat mane olode case-an register guribar agedi opposite party-re tui serve guri hebode. Te se caveat na AAPSU file gojje, na State Government of Arunachal Pradesh file gojje. Te senotte maintainability question no eje, te jare hette bego mane. Ama ukillo alette hoda hoi, siyot serially hi hojone hoda no hon. State government e Arunachal Pradesh e hoda hor, siyot interject gotton. Exactly olode, siyan olode manuchunore hi nang hoi mislead guribatte. Thank you, Suhas da. Te last penne ekkan just mui pujor gurim, je tara je ejo song tara iyegan service no oi. Se, siyen hitte tara hitte ei case-an do bahut guruttopurno case, Changma Hajong Arunachalo. Te iyen do ekka serious ona usit, hitte WhatsApp group-ot dega jiye. Tara mane ami bile jekke hacche Guwahati High Court-ot, ei case-an jekke hara oye ba reject, dismiss oye, tara honne dole guri follow up no oi bile case-anot ba ukillo incompetent elo, te sanne hoda solle, te ei siyan tui hi bhabot, hitte iyot do Supreme Court-ot ecche, iyot jodi dile ole do case-an iyot ole ekkan negative, ekkan setback oi pare. Sir, mui je jinissan hobor pang, mo bepare, mor je responsibility age, siyan olode ama ukillo jodi hiname update no degede oi, mui tare 10 bar phone guri. As a friend mui ta ugure hiname pressure di. Te ikke tara gotton no gotton siyan tara hobor pan. Hintu ami jodi sei di oi, tara at least ama dokke efficient noi. Simple, ekkan olode se jinis. Te second, tara jiyeni hoda hodon. Mo hodan do simple. JAC chairman Subimal Bikash Chakma, jodokkani case hearing oye, 1960 dhuri sej jona porjonto, se pore hoite, siyeni do mui ukilun hire gurinei guri mui follow up gurinei mottun briefing loi di. Te hon ukilun loi jeinei je draft gojjegoi, hon ukilun loi jeinei lekkegoi. Te hono follow up no gore. JAC co-chairman Mahendra Chakma. Te do hinamai Khudiram Chakma case-an arinei ari. Te khudo case oi no tule. Senotte hongotte simple hoda, tara case-an hitte dole dale timely follow no goron. Tara jobab di paribakke, ami siyan jobab di no paribong. Kintu ami affected or badly. Ami affected ona mane goda Chakma Hajongun hinamai affected ona. Te senotte tara at least ei hearing porjonto jiyen gojjon, siyen olode amare delay gojjon. Okay. Thank you, Suhas da. Te ecche episode bo iyot sej guribong. Aja ragem ecche ama viewers-une clarify oyon obo issue-ano bepare. Panchayat-o case-an jiyen soler Supreme Court-ot. Te iddur hoinei bekkunore aro ekkola juju patturu turu.